Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. Okay, Karbi arat atum aphanta kardom lo, suri suri akardom lo. Anke Tio arat ro musibo sibo pain lo stong. Tawi tino ebe interview ko lana phiwa ebe che ratan esar ko bo sibo pain lo stong. Neli ke Karbi alam ke puan chingki un-e seta try po he dei. Anke dak Karbi Anglong a YouTube aphan ke sonlo ipupo. Encourage ko sonlo, encourage ko. Encourage ke sonlo he. Education system ke asap kene nangji youth atum aphan ke dei, dun nangpo education system ke. Nang thanji ma la kosonsi nang ha Beheri nang kedam? Neli ke dei, school ke dam longledet aphrang ne dak Don Bosco School si, Umsoi Don Bosco School along si school kedam, anke school dam longledet, financial asap problem do he hem along dei. Ana netum bangpho pinso atum anke ne school dam longledetlo. Anke 2011 ke anke school dam longledet anke damjuilo he dak pen. Konatlo nang kedam ke? First kedam ke Maharashtra si kedam, Mumbai. Anke Mumbai damlo, anke hadak technical school do, Don Bosco lo he la hadak technical school ta dei, Pune along anke hadak hotel management basic course do, dak Guwahati ta do, ne arjulong he dei. Anke hadak pen hala hotel management a course enlo 6 month, anke latum Taj Hotel along training pilo he. Anke after training ke sonlo ipupo job ta hadak Pune along si placement pi-etlo latum Taj Hotel along. Hadak Taj Hotel along 1 years ne klemlo hadak he dei. Training ta hadak Pune Taj Hotel along si training pilo latum anke after training job hadak si placement pilo anke hadak pen Pune pen Mumbai damjuilo anke hadak 11 years lo ne kam klem Mumbai along he. Anke hadak pen ke Bahrain damjuilo. Bahrain ke koloso country lo? Bahrain, Saudi Arabia. Saudi Arabia anke Jordan, lahai lo he, border share kuring ke lat Bahrain pen Saudi Arab, Saudi Arab pen Jordan, lasonlo. Anke hadak 2 years lo ne Bahrain along kam klem. Anke non Pili si kam klem nang Bahrain along? Bahrain along ke British club along si, rugby club pu football club he. Lason si anke hadak club along kam klem 2 years anke non hem vangjuilo he, non 3 weeks lo ne hem kevang anke 3-4 days nat lang la ZX10R along ta. Booking ke 2 months before lo hadak Bahrain pen si ne booking lo bike ke anke latum la manufacture ke China pen bon la ZX10R dei. Netum youth atum a dreams bike lo la. Anke ne ta dreams bike lo he nephan ta ante, ne ta 2 months before lo ne book ante after 2 months e long netum. Ko-an lo bike ador ke? Bike ador ke showroom price ke 16,80,000 lo anke insurance an road tax, RTO pine pine pen anke TCS pen 18 and half, 19 lo idam ye around 19. 19 lakhs. 19 lakhs. Anke la modified nangji hala exhaust ta hedi. Exhaust na nangli logai pute anke 20 lakhs aron lo idamji. Choklo di. Arve ko.